El día que el rey de la selva y el ave más odiada, descubrieron que todo el bosque les había mentido, el silencio se volvió más peligroso que los rugidos. Durante generaciones, los animales del bosque crecieron con una advertencia grabada en su memoria: jamás te acerques al río prohibido. Decían que sus aguas estaban malditas, que quien bebía de él enfermaba y desaparecía. Y cuando una mentira se repite durante tanto tiempo, deja de parecer una advertencia, y se convierte en ley. El león bebía cada día del río principal, el único lugar permitido. Era un sitio amplio, ruidoso, lleno de movimiento. Allí llegaban los animales uno por uno, formando largas filas silenciosas, inclinando la cabeza con respeto, como si el agua no solo calmara la sed, sino también las dudas. El sonido constante del agua chocando contra las piedras era como una canción vieja que nadie se atrevía a cuestionar. Todos se sentían seguros allí. Demasiado seguros. Pero una tarde, cuando el sol comenzaba a descender y el aire se volvía más espeso, el león se inclinó para beber, y algo cambió. El agua tocó su lengua y un escalofrío le recorrió el cuerpo. No era fresca. No era viva. Era amarga. Pesada. Tenía un sabor metálico, como si la corriente arrastrara secretos enterrados en lo profundo. El león se quedó inmóvil, con gotas escurriendo por su barba. Miró el reflejo del cielo en el agua, y no se reconoció. Entonces lo sintió. Una presencia. Sobre una roca húmeda, oscura, cubierta de musgo, apareció el cuervo. Sus plumas brillaban con un tono extraño, casi azulado bajo la luz del atardecer. Sus ojos no parpadeaban. «También sientes que el agua ya no es la misma», susurró el ave, con una voz que parecía rozar el viento más que el aire. El león levantó la cabeza de golpe. Sus músculos se tensaron. Su instinto rugió. «No hables conmigo», gruñó. «Todos saben que el otro río está maldito. No pronuncies su nombre». El cuervo no se movió. No retrocedió. Solo inclinó lentamente la cabeza, como si estudiara el interior del león. «¿O eso es simplemente lo que te dijeron?», preguntó, casi en un suspiro. El viento se levantó con fuerza. Las hojas comenzaron a sacudirse como si todo el bosque hubiera escuchado esa frase. El agua del río se agitó. Las ramas crujieron. Y por primera vez en toda su vida, el rey de la selva dudó sin rugir. Esa noche, cuando la luna subió y cubrió el bosque con una luz fría y plateada, el cuervo alzó el vuelo. Sus alas cortaron el aire en silencio. No volaba alto, volaba bajo. Sigiloso. Sombra entre sombras. Siguió a los animales que nunca bebían tarde, que nunca bebían en público, pero que siempre estaban bien alimentados. Los vio reunirse lejos de las rutas comunes, donde las raíces de los árboles rompían la tierra y el suelo parecía más antiguo. Se ocultó entre ramas secas, casi sin respirar. Y entonces escuchó los susurros. Mientras nadie beba del río prohibido, el agua seguirá fluyendo solo hacia nosotros, dijo una voz áspera, lenta, calculada. Que sigan creyendo que está maldito, respondió otra voz, acompañada de una risa breve, seca. El miedo mantiene a todos en su lugar. El miedo ordena mejor que cualquier muro. El cuervo sintió que el frío se le metía bajo las plumas.
Sintió que algo se quebraba por dentro. Ya no era una sospecha. Ya no era una duda. Era una verdad. En ese instante, el cuervo lo entendió todo. El río no estaba maldito. No estaba muerto. No estaba envenenado. Estaba controlado. Represas ocultas entre rocas. Canales desviados en silencio. Poder disfrazado de leyenda. No para proteger a nadie, sino para dominar a todos. Al amanecer, el cuervo buscó al león. El cielo todavía estaba teñido de gris, y una neblina baja se deslizaba entre los árboles como si el bosque aún estuviera adormecido. Las hojas goteaban el rocío de la noche, y el aire tenía ese frío particular que solo llega cuando algo importante está a punto de ocurrir. Lo encontró en la orilla del río permitido. El león no bebía. Solo observaba. La corriente pasaba frente a él con una calma sospechosa, arrastrando pequeñas hojas secas, ramas rotas, y silencios no dichos. Su mirada estaba perdida, como si buscara respuestas dentro del agua. «Te han mentido», dijo el cuervo, rompiendo el silencio sin rodeos. El león reaccionó apenas. No rugió. No se levantó. Solo tensó la mandíbula. «Todos repiten la misma historia», murmuró con una voz gastada por el peso de los años y las decisiones. El cuervo dio un pequeño salto sobre una piedra, acercándose lo suficiente para que el león sintiera su presencia. «Porque todos repiten lo que unos pocos inventaron», respondió. El silencio que siguió no fue un silencio normal. Fue denso. Espeso. Como si el aire se hubiera vuelto más pesado de lo normal. El león cerró los ojos por un instante. «¿Y si es verdad?», susurró, casi con miedo. «¿Y si todo lo que he defendido fue una mentira?». El cuervo lo miró fijamente, con una intensidad que no aceptaba regreso. «Entonces hoy dejamos de ser rey, y ave despreciada», dijo con firmeza. «Y empezamos a ser buscadores de la verdad». El león respiró profundo. Sus patas se clavaron en la tierra. Se levantó lentamente. Y caminaron juntos. No fue un paseo. Fue una decisión. Atravesaron zonas del bosque donde la luz casi no entraba. Donde las raíces formaban trampas naturales. Donde los sonidos eran distintos. Más contenidos. Más vigilantes. Cada paso era una ruptura con el miedo heredado. Hasta que llegaron al lugar que nadie se atrevía ni siquiera a señalar. El río prohibido. No era oscuro. No era sucio. No era maldito. Era profundo. Claro. Silencioso. Sus aguas no agitaban las piedras. No chocaban. No gritaban. Parecía un río que respiraba, lento, antiguo, paciente. El león se acercó. El suelo era más frío. Más húmedo. Cada huella que dejaba parecía quedarse grabada más tiempo. Se inclinó. Y vio su reflejo temblar. No por el agua, sino por lo que estaba a punto de descubrir. «Las mentiras hacen más ruido que la verdad», murmuró el cuervo, casi con respeto. El león acercó el hocico.
Su respiración tocó la superficie y creó pequeñas ondas. Bebió. Nada pasó. No hubo dolor. No hubo veneno. No hubo gritos del bosque. Solo claridad. Una claridad que no venía del agua, sino de su mente. Desde los arbustos, otras sombras observaban. Eran animales que habían seguido el sonido de los pasos. Que habían desobedecido el miedo por primera vez. Y cuando vieron que nada ocurría, algo se rompió dentro de ellos. No el río. No el suelo. Sino la mentira. Ese fue el día en que la fuerza dejó de ser solo rugido, y se convirtió en despertar. Ese fue el día en que el ave dejó de ser despreciada, y se transformó en voz de verdad. Y desde ese instante, el bosque ya no volvería a ser el mismo. A veces, la verdad no vive en los palacios. Ni en las voces más escuchadas. Vive en los márgenes. En los que nadie quiere oír. En los que fueron llamados peligrosos, solo por hacer preguntas. El día que el león confió en el cuervo, no perdió su corona. La fortaleció. Porque cuando todos repiten una mentira, la verdad suele estar escondida, en los marginados.